Oye, karon na paggawas tiri kayo. Bye-bye, Bon! Ato na si Kuya, oh. Ma'am. Good. Katawa! Narabay dakop, oh. Bon! Hawi din sila kay basig mahagbong. Kapit na nga ba si Kuya, bye. Go, Kuya! Finish na, finish line. Bon! Hi, Kuya Bon! Hi! Sorry, dahil. Nagsakay na si... Sakay pa ni. Lagi kilig sakay. Ah. Tira man. Hadlok siya, hadlok. Si Harap, Harap ba? Kuya. Sakay gani. Wow, amazing! Picture! Picture! Lemon squeezy. Panada na eh, picture. Ano na yan? Horseback riding. Hala, oy, master, baka among Kuya, bay? Yay, Kuya, na goodbye! Okay na, Kuya! Oh, sila kuya, oh, nag-ride. Grabe ikaw, Isabel. La Rebel Oh. Boy. Grabe si Kuya, bay. Sige, wala ka na scared, Ben? Si Mama. Si Mama ba? Oh, sila na. Sakay si Wala, wala kay kuan kayo. Pwede naman kayo naibantan siya. Ban! Hadlok man sila. Maghawida gisi. Hawida man si Nathan Boy. Oh, picture dayon. Sa katuyok siya. Oh. Turo, Oh, picture sa na mo, boss. Kuya. Oh, nagsakay sila ang horsey. Okay. Sakay ba sakay?